Ako na lang magla-lunch. Ako na lang magla-lunch. Una. Ako na lang magla-lunch. Ako. Magka lang. Ang lakas. Okay. Ito yung second time. O, 3, 2, 1. Part 2. Lapit. Tinta na. Okay na ba yun? Last round. Last round. Ito na. Last round. Hindi, last round. Hindi, sige, second round. Oh. Third round, last round Ulit. 3. Oh. Nandun ka na, nasa na. Oh. Uy, ako mananalo. Hindi, ako. Ako. Last round.